Qeqertarsuarmut kalaallit qimmerinngisaannik eqqussisoqariarluni kinguaassiortitsisoqarsimasinnaanera pasitsaaneqarmat Qeqertarsuarmiut aamma Kangerlummiut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aaqqissuussaannut tamanut soorlu Avannaata Qimussersuanut piffissami killiligaanngitsumi mattunneqarallarput. Illoqunartorujussuuvoq aammalu imannaanani. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisup Doris J. Jensenip kortimik benzinasiniutissaanik atornerluisoqarsimanera aningaasat atorneqartut amerlanerusinnaapput. Tamanna kukkunersiuisut misissuineranni atuarneqarsinnaavoq. Doris J. Jensenimmi kortip benzinasiniutissaa siorna atornerlunneqarsimavoq. Tamatumunnga atatillugu Dorisip inoqutiginngisaa 6.855 koruuninik akiliisimavoq. Atornerluisimanerli annertuneroqataarsinnaasoq kukkunersiuisup ilisimatitsissutigaa. Korti benzinasiniutissaq siorna januaarimiit septembari ilanngullugu 91-eriarluni atorneqarsimavoq. Taakkunani qasseriarluni atornerluisoqarsimanissaa nalunarpoq. Orsiinerilli ilaat angallatinut taamaallaat orsiiviusinnaasuni atorneqarsimapput. Naak Doris J. Jensenip naalakkersuisutut biilerisaata 60 literiinnarmit orserneqarsinnaagaluartoq 75 literit sinnerlugit benzinasisoqartarsimasoq kukkunersiuisut misissuineranni atuarneqarsinnaavoq. Korti benzinasiniutissaq februarimi tallimariarluni atorneqarsimavoq, aggustimilu 19-eriarluni orsissutaasimalluni. Salloqittaasoqassanngilaq, isertuussisoqassanngilaq, taamatullu toqqissisimaneq pilersinneqassaaq. Suleqatigiissitsisut sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Tilly Martinussen taama oqariartuuteqarpoq. Politikkerillu aningaasanik atuisimatillutik tamanut takuneqarsinnaasumik saqqummiussisarnissaat taassuma sulissutiginiarpaa. Inatsisartunut naalakkersuisunullu ilaasortat akileraartartut aningaasaataannik atuisimatillutik nittartakkamut pilertortumik tamarmik saqqummiussisalernissaat Inatsisartunut ilaasortap angorusuppaa. Altså det, vi godt kunne tænke os, det var at udvide offentlighedsloven sådan så, at pisortat ingerlatsinerat paasitinneqarsinnaatitaanerlu pillugit inatsit siammasinnerulersikkusupparput, soorlu Savalimmiuni atorneqartup assingatut. Tassa takussutissat angalanermi, ilassinninnermi allanilu aningaasartuutigineqarsimasut qaammammi aallartittussami ullut arfineq-pingasut qaangiutsinnagit nittartakkakkut saqqummiunneqartarnissaat. Tilly Martinussenip aaqqissuussaq eqqartugaa tassaavoq danskit Folketingimi 2009-mi akuersissutigisaat. Tassa danskit naalakkersuisuisa pisuni assigiinngitsuni aningaasartuutigisimasatik nittartakkami uani åbenhedsordning.dk-mi innuttaasunut tamanut takuneqarsinnaanngorlugit saqqummiuttagaat. Nunatsinnilu taamaaliortoqartalerpat aningaasanik atornerluisarnerit ingalassimaneqarsinnaanerussasut taanna isumaqarpoq. Jeg synes, det er en beskyttelse af både borgerne, anvendelsen af skattekroner. Akileraarutit sunut atorneqartarneri paasissutissiissutigigaanni innuttaasunut aammalumi politikerinut illersuinerussasoq isumaqarpunga. Takussutissammi tamanut takuneqarsinnaasumiitsinneqarpata atornerluinissamik pinngitsoortitsisinnaavoq, taamatullu innuttaasut toqqissisimanerussallutik. Grønland er dele af loven om ændring af forskellige lovbestemmelser om aktindsigt. Allagaatinik takunninnissamut qinnuteqarsinnaaneq periarfissaareerpoq. Tamannali allaffissornikkut piffissarujussuarmik atuiffiusarpoq. Taamaammat politikerit aningaasartuutigisimasaminnik nittartakkami saqqummiusseriaannanngorpata ajornannginnerussasoq takorloorneqarpoq. Alle bilag skal alligevel scannes, så de skal alligevel godt Takussutissat tamarmik nittartakkamut ilinnginnerini atorfilittaniit scannerneqartussaapput, uppernarsarneqarlutik nalunaarsorneqarlutillu. Tamanna ajornaqutitaqanngilaq. Politikerillu innuttaasut aningaasaataannik kukkunatik atuinissaat taamaalilluni anguneqarsinnaassangatinneqarpoq. Det er ret tydeligt at se. Takussutissat saqqummiunneqaraangata kukkunerit sukkanerusumik paasineqarsinnaasassapput, taamaattumik tamanut iluaqutaanissaa ilimagaara. Inatsisartut tulliani ataatsimiilerpata, tassa upernaamut, Ammasuunissamik inatsimik pilersitsinissamut suleqatigiissitsisut siunnersuusiorniarput. Qinersigaangatta inunnik tutsuiginartutut isigisatsinnik qinersisarpugut. Taamaammallu qinigaasut ileqqorissaarnissaat pingaartinneqartartoq politikkikkut naliliisartup oqaatigaa. Doris J. Jensenillu koortiata atornerlunneqarsimanera inuiaqatigiinnit pakatsissutigineqarnera politikkikkut naliliisartup tupaallaatiginngilaa. Deloittep benzinasiutissaq pillugu misissuinera atuaqqissaarneqarpoq. Atuarneranilu eqqarsaatit qaffakaapput. Uani eqqarsaatigivara qinersigaangatta inunnik qinersisarpugut tutsuiginartutut isigisatsinnik. Taamaattumillu aamma eqqarsaatigisarparput, uagut sinnerluta inuiaqatigiinni aqutsinermi ilaassapput, uagut sinnerluta inatsisiliortuussapput, taamaattumillu aamma pingaaruteqarpoq inuit qinigaasut iluamik ileqqoqarnissaat. Qinikkat ileqqorissaarnissaat naatsorsuutigisarparput. Politikkikkut naliliisartoq aperaara Doris J. Jensen pineqartumi ileqqorissaarsimanersoq. Isumaqarpunga apeqqutaalluinnartoq politiit suliaq qanoq isikkoqarnersoq. Tassanimi naalakkersuisup ima tatiginartutut isigisani immaqa politiinut tunniuttariaqarsimaguniuk tunngavisaqarsimanersaa tassani apeqqutaassaaq. Kisianni isumaqarpunga una aamma pingaaruteqartoq. Benzinami akiliutit taassuma saniani ima kuut ammaannartumik uninngatinnera aamma ippinnartutut isigivara. Piffissami tulliuttumi nalilersuinerit pisariaqassasut Martha Labansenip oqaatigaa. Uanga isumaga malillugu Naalakkersuisut siulittaasuat taavalu aamma Inatsisartuni kukkunersiuisut naliliinerminni oqimaalutat eqqortut atortariaqassavaat. Tassa ila qinersereernermi qinikkap tatigineqarsinnaasutut inissisimanissaanut tunngasut tunngaviusartut atorlugit aamma tassani nalilersuisariaqassapput. Ulluni makkunani nutaarsiassat ammaraanni Doris J. Jensenimut tunngasut sammineqaqaat. Nutaarsiassallu qimerlualaaraanni inuiaqatigiit qisuariaateqaqisut takuneqarsinnaavoq. Tamannalu naliliisartup tupigusuutiginngilaa. Aningaasat amerlasuut tunngavigalugit inuuneqanngillat. Taamaattumillu ila ulluinnarni inuunerminni susissagunik nalilersuisariaqartarput, suna akissaqartipparput. Taamaattumillu aamma aningaasat 6000 sinnerlugit imaaliinnarlugit allamut atorneqarsimasut atorfissarinngisaminnut aamma ippigineqarnera tupinnarpallaanngilaq. Doris J. Jensenip benzinamut akiliutaanik atornerluisoqarsimanera Inatsisartuni novembarip ulluisa 27-ani oqaluuserineqarnissaa naatsorsuutigineqartoq Inatsisartoqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Ullormi taanna 2017-imi nunatta karsiata naatsorsuutaat oqaluuserineqassagamik. GM-ip Narsap eqqaani kuannersuarni piiaaviliornissamik suliniutiminnut VVM-imik nalunaarusiaa, tassa avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit naliliineq paasissutissanik amigaateqartoq avatangiisinik illersuiniaqatigiiffimmi avatami siulittaasoq Mikkel Mørup isornartorsiuivoq. Saffiugassap piiarneqartup ilarujussua natriumfluorimik annertuumik akoqarpoq. Taannaavorlu pujoralak piiaavimmeersoq aqqutigalugu siaruartersinnaasoq. Pujoralaap piiaaviup avatangiisianut assersuutigalugu Narsap illoqarfianut imeqarfianullu siaruaatinnaveersaarnissaa ajornartorsiutaassasoq Mikkel Mørup naliliivoq. Pujoralak anorimit siaruarteqqunagu imermik tissaluttaatinik isugutserneqartarnissaanik aaqqiissutissaq nalunaarusiami ilaatigut allaaserineqartup ukiukkut issittupilussuusinnaasumi misilittarneqarsimanngitsoq ilaatigut tikkuarpaa. Imigassaq pillugu inatsit marsip aallaqqaataani atuutilersoq allanngortinneqarnissaanut Demokraatit siunnersuutaat Inatsisartuni sisamanngorpat oqaluuserineqassaaq. Inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit neriniartarfinni imigassamik sassaalliinissamut akuersissuteqartuni unnukkut arfineq-pingasup kingorna isersimaqqusaajunnaartarnerat atorunnaarsinneqarnissaa taamatuttaaq niuertarfiit ataasinngornermiit arfininngorneq ilanngullugu ullaakkut 10-niit arfineq-pingasup tungaanut imigassaarniarsinnaanissaat Demokraatit siunnersuutigaat. Imigassanik aalakoornartortalinnik pilerisaaruteqaqqusaannginnermik inatsiseqarneq aamma qasukkartinniarneqarpoq atorunnaarsivilluguluunniit. Naggataatigullu imigassat niuertarfinni saagorsimajunnaarnissaat aamma Demokraatinit siunnersuutigineqarpoq. Qimussertartut Qeqertarsuarmiut Kangerlummiullu Qeqertarsuarmut kalaallit qimmerinngisaanik eqqussisoqariarluni kinguaassiortitsisoqarsimasinnaanera pasitsaanneqarmat Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aaqqissuussaanut tamanut mattunneqarallarput. Mattussigallarneq qimmit pineqartut sananeqaatsimikkut misissorneqarneranni atuuppoq. Aappaluttumik annoraalik. Aappillarissumik. Aappillarissumik annoraalik. Qeqertarsuarmi aamma Kangerlummi qimussertartut nuannarineqarluartunut Avannaata Qimussersuanut aamma Avannaata Qimussersuaraanut ilaanngitsooratarsinnaapput. Erloqinartorujussuuvoq aammalu imannaanani. Qimmit allanerta marluk Nuummiit Qeqertarsuarmut angunneqarsimasut taakkulu kalaallit qimmiinik kinguaassiortinneqarsimasut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianut ukioq manna januaarimi angussisoqarsimavoq. Tassa Qeqertarsuarmi qimuttunut qimmillit arlallit saaffiginnittuarput maannamut, ulloq manna tikillugu tassanilu assut tamaviaarlutik, taavalu aamma assinik pissarsinikuuvugut. Kalaallit qimmiat qimuttoq allanik akuneqannginnissaa inatsisitigut illersugaavoq. Tamannalu peqqutigalugu kattuffik aalajangertariaqarsimavoq. Qimmimik akuneqanngitsumik nunarsuarmi siumugassatuami illersuinitsinni, kammattaaliunitsinni, allamik toqqagassaqanngilagut, ukua sinerissami qimmit allat akuttaaliorneqarnissaat illersussagutsigu qulakkeersimassagutsigulu taava tassa toqqagassarput aalajangernissaa taasinnaasimavoq. Qeqertarsuarmi kalaallit qimmerinngisaanik qimmeqartoqarneranik pasitsaassisoqarsimasoq uumasunut nakorsaqarfiup uppernarsarpaa. Og ud fra billederne var det ikke muligt at vurdere. Qimmeq kalaallit qimmerineraat imaluunniit allanertaanersoq assit takuinnarlugit nalinерneqarsinnaasimanngilaaq. Taamaattumik uumasut nakorsaqarfiannit sulisumik aallartitsivugut, taannalu qimmimit misiliutissanik tigusivoq, tippimillu qimmeq nalunaaqutserlugu. Misissugassallu qimmip sananeqaataata, tassa DNA-vata, misissorluarneqarnissaanut atorneqarput. Kalaallit qimmiatalu qimuttup DNA-vanik misissuisarfinni suli peqartoqanngimmat misiliutit qimmit pillugit ilisimatuussutsikkut misissuisunut qimmeq projektimut nassiunneqarsimapput. Taamaammallu misissuineq sivisusinnaassaaq. Vi har fået at vide, Ilisimatinneqarpugut qaammatinit pingasunit arfinilinnut sivisussuseqarsinnaassasoq. Misissuinerillu suliarineqarnerani qimminik Qeqertarsuarmit Kangerlummilluunniit qimmeqarfimmiut allat paarlaasseqateqassanngikkallartut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianniit sakkortuumik inassutigaat. Pingaartumik diskobækkimiittut sumiiffiit qimuttunut qimmeqarfiusut kaammattorpugut aamma allaffigeqqammerpugut. Qimmiaqqanik qimminik allanilluunniit paarlaasseqateqarniassagunik, tunineqarniassagunilluunniit tamanna itigartissutigisassagaat pissutigalugu kalaallit qimmiat akuttaaliorneqarnissaat tassani aatsaat taamaluunniit qulakkeersimasinnaavatsigu. Qeqertarsuarmi qimussertartut peqatigiiffiannit Qimusseq 82-imit KNQK-mit mattunneqarallarnertik pillugu pasilliutigineqartoq oqartussanit misissorneqarmat oqaaseqarusunngikkallarput. USA-mi nunanut allanut ministeri Mike Pompeo Saudi Arabiamut ullumi tikippoq. Tamaanga tikeraarnermini nunap kunngia Salman ataatsimeeqatigaa kingornalu kunngissaq Mohammed bin Salman naapillugu. Ataatsimeeqatigineranut peqqutaasoq tassaavoq tusagassiortoq Saudi Arabiamioq Jamal Khashoggi. Taanna Saudi Arabiap Tyrkiami konsuleqarfianut ullut 15-it matuma siorna iseramili aneqqinnani maannamut periarfeerunneqarpoq. Khashoggi Saudi Arabiap aqunneqarneranut isornartorsiuisuuvoq hajutumeerneqarnissannilu sioragalugu USA-mi ukiut kingulliit qimarngusuulluni. Taassuma pappilissanik konsuleqarfimmut aallernermini Saudi Arabiamiunit inuartarineqarsimanissaa ilimagineqarpoq. Khashoggili soqqusaatsunit inuartarineqarsimasinnaasoq Donald Trumpip kunngi Salman ippassaq oqaloqatigereerlugu apersorneqarnermini oqaatigaa. Kunngissarlu Pompeomik ataatsimeeqateqarnermini ima oqarpoq. Qangali iligiippugut, iligiinnerpullu nukittuujuvoq. Unammilligassat peqatigiilluta qaangerniartarpagut, pereersuni ullumikkut aqagulu. Microsoftimik pilersitseqataasoq Paul Allenip kræfteqarnini 65-inik ukioqarluni ippassaq toqqutigaa. Paul Allen Bill Gatesilu ukiukillutik atuarfimmi Seattlemi naapipput. Qarasaasialerinerullu iluanni pilersitsinissamik sinnattortik piviusunngortinniarlugu ilisimatusarfimmi ilinniarnertik kingorna taamaatippaat Microsoftilu 1975-imi pilersillugu. Qarasaasiamik aqutsissummik pilersitsinertik iluatsilluarpaat 1980-ikkullu aallartinneranni milliardærinngorlutik. Paul Allenip Microsoft 1983-imi qimappaa suliffeqarfillu Vulcan Inc. nammineerluni pilersillugu. Nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinni sisamaasuni rektorit Ilisimatusarfimmilu rektori suleqatigiiffittaaqqammerput. Ilinniarnertuunngorniarfinni naammassisartut Ilisimatusarfimmi ilinnialeraangamik ilinniakkanik paasisimasaqarnerulernissaat ilaatigut aqqutissiuunniarneqarpoq. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi rektori Brian A. Johansen nunatsinni GUX-it sisamaasut rektoriisa Ilisimatusarfiullu rektoriata suleqatigiiffittaavani siulittaasunngorpoq. Ilinniarnertuunngorniarfinni soorlu uani Campus Kujallermi ilinniakkaminnik naammassinnillutik Ilisimatusarfimmut ingerlaqqittartut suleqatigiissitami isiginniarneqarput. Forventningen er forhåbentlig, at vi kan få flere gode studerende. Neriuutigaarput naatsorsuutigalugulu ilinniarnertuunngoqqammersut Ilisimatusarfimmut ingerlaqqikkaangamik ilinniaralikkamut pitsaasumik eqqortumillu ilinniakkaminnik aallartitsisarnissaat aqqutissiuunneqassasoq. Ilinniarnertuunngorniarfiit Ilisimatusarfiullu akornanni arlalitsigut paarlaaseqatigiittarnissat pilersaarusiorneqarput. For eksempel underviserne fra GUX måske kunne komme på kortere ophold på Assersuutigalugu GUX-ini ilinniartitsisut piffissami sivikitsumi Ilisimatusarfimmiisinnaapput ulluinnarnilu ilinniartitsisarnerminni ilinniartitseriaatit isumassarsiorfigalugit. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut Ilisimatusarfimmi paasisassarsiortinneqartalernissaat aamma aqqutissiuunniarneqarpoq. Det kunne måske være en fordel, at de kom på besøg på Ilisimatusarfik, fik en fornemmelse af Ilisimatusarfimmi paasisassarsiortinneqartarnissaat iluaqutaasinnaavoq, tassanimi ilisimatusarnerup silarsua pillugu paasisaqarluarsinnaagamik. Taakkuinnaanngillalli. Det kunne også være studerende fra Ilisimatusarfik, der kom ud til Ilisimatusarfimmi ilinniartut ilinniarnertuunngorniarfinnut sisamaasunut orniguttarsinnaapput, tassanilu ilinniartut pingaartumik ukiup aappassaa pingajussaalu ilinniartut ilisimatusarnerup silarsua pillugu oqaluttuunneqartarniassammata. Ilinniarnertuunngorniarfiit sisamaasut Ilisimatusarfiullu rektoriisa suleqatigiiffittaavani siulittaasoq isumalluarpoq. Det er noget med at blive klædt godt på til at komme videre. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartuutigisartakkatta Ilisimatusarfimmi ilinniarineqartartut aaqqissuussaanerannut isertilluarneqartarnissaat uani pineqarpoq. Taamaalilluni aamma Nuummi Ilisimatusarfik ilinniarnertuunik pitsassuarnik ilinniartuuteqalersinnaasassammat. Ilinniarfinni rektorit suleqatigiinnissamut ataatsimiititaliaat tallimanngormat pilersinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassat takutissinnaasagut. Olivia Iviup tassuugu silassamik ilimasaarut takutissavaa, unnussiorluarisi.